الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وأصحابه فمن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الكرام، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin sidang jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah. Tiada henti-hentinya kita senantiasa memanjatkan puja dan puji syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah senantiasa meneteskan iman ke dalam dada kita, mancaji tanrai engkani Puang Allah Ta'ala napatetti teppe ri laleng atitta, idi'na tu tau ipitte, itanda, itapina Puang Allah Ta'ala. Berapa banyak manusia, siaga mua egana rupa tau pada selleng maneng mua naseng alena, tapi terkadang nasaba de igaga teppe'e, sehingga de igaga hadere ri lalenna yewe onroangnge. Salawat nennia appassalama masse'e tenriallupai kiringengngi pangulukkeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah yang senantiasa berjuang mati-matian untuk menaikkan bendera Islam di persada bumi ini. Nabitta de napaja mancaji contoh, de napaja mancaji akkacuereng lettu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matti, insyaallah. Nammagi-magi salawat silappata namamuarei engkai mancaji laleng syafaat ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matti, insyaallah. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala selain berfungsi sebagai khalifah di persada bumi ini, namun di sana manusia dituntut untuk menjadi abdi, menjadi hamba. Pegaiwe riasengngewe ata, iyanaritu engkanai napahang onroanna, memahami kedudukan dan posisinya. Makkeda idi ata yatoro maki. Idi ata engka musti isanresi. Kenapa? Nasaba mega tau terkadang melupakan eksistensinya sebagai hamba. Manusia pada hakikatnya merupakan penduduk langit. Nekia hanya karena beberapa kesalahan yang dilakukan, gangkanna napaturungngi Puang Allah Ta'ala nonno ri lebo'na tanae. Dan inilah tujuan kita, pekkogi carana to mancaji ata, gangkanna to melo lesu pemeng ko onrotta sebagai penduduk langit. Jaji iyaro lino, Pak, tennia onroatta sitongeng-tongenna. Makanya biasa ni yengkalinga makkeda lino onroang leppang-leppangemmi. Tujuan kita adalah pekkogi carana engka wedding itiwi bokong lesu pemeng ko onroang ammemangetta. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan kitabnya. Alhamdulillahilladzi, majeppunna iyamanenna pappojiewe napunnaiwi Puang Allah Ta'ala. Anzala ala abdihi, napaturungengngi atanna. Yakko makkedaiwi napaturungengngi atanna, kata-kata abdun di sini memiliki makna yang sangat dalam. Magi mega tau, Pak, nagi atai alena yolona Puang Allah Ta'ala, tapi de nayanggap ata ko Puang Allah Ta'ala. Banyak orang yang mengaku sebagai umat Rasulullah, tapi dena diakui ko nabitta. Jangan sampai kata-kata abdun kita hanya menganggap diri sebagai hamba, namun kita tidak memenuhi syarat untuk menjadi hamba. Ala abdihil kitab. Napaturungengki Puang Allah Ta'ala seddewe kitta'na sebagai petunjuk. Nekia banyak di antara saudara-saudara kita yang sudah keluar dari petunjuk-petunjuk, bahkan nallupaiwi akurangnge. Jangankan mengamalkan, mega tau, Pak, namo nabaca makuttu toni. Sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekkogi yulle rewe pemeng ko kampotta sebagai manusia penduduk langit. Narekko syarat untuk menjadi hamba, kita tidak memenuhi syarat-syarat itu. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nappi 7 taung umuru'na anana'e isuroanni massempajang. Bahkan 10 tahun icallanni narekko de napegau'i sempajangnge. Seakan-akan dari segi pendidikan Rasulullah ingin mengajarkan makkeda hal yang paling pertama dan utama yang perlu kita tanamkan adalah persoalan akidah. Karena akidah inilah yang menjadi pondasi kita untuk mendapatkan syarat-syarat sebagai hamba. Narekko akidaewe masolang pada salama. Wajar saja ketika seorang pemuda berpikir tentang jodohnya. Wajar saja ketika kepala rumah tangga berpikir tentang nafkah dan rezekinya. Tapi janganlah engkau membuang waktumu memikirkan sesuatu yang telah ditetapkan untukmu. Aja lalona nacappu wettutta ipikkiriki anu puraiwe napattentuangki Puang Allah Ta'ala. De namungkin to mate narekko de nailolongeng tawata. Bahkan Imam Malik pernah berpesan, de namungkin sisele dalle'na rupa tauwe. Setiap pagi malaikat Mikail membagikan rezeki. De namungkin malaikat Mikail salah bagi. Maka dari itu, jangan engkau membuang waktumu memikirkan sesuatu apa yang telah ditetapkan untukmu. Nekia, makkedaiwi alena Umar Al-Hafiz, pikirkanlah apa yang telah menjadi tugasmu, apa yang telah menjadi kewajibanmu. Biasani yengkalinga nafuada anre gurutta, makkeda pogau mui aga puraiwe majjanciang ri olona Puang Allah Ta'ala, napaham motu Puang Allah Ta'ala aga pada muakkattai. Napahammu tu Puang Allah Ta'ala aga pada muapparelluang. Kebutuhan-kebutuhan yang kita butuhkan maladde'i masaro napahang Puang Allah Ta'ala na idi sendiri. Makanya di sinilah kesalahan terbesar manusia yang menjadi kebiasaan manusia, kesalahan umum. Terkadang de nasadari rupa tauwe, Pak. Aga iyaro? Manusia terkadang menganggap mampu mengatur orang lain. Bahkan yang lebih parah lagi, manusia menganggap mampu mengatur dirinya sendiri. Narekko makkadaini mampu mengatur orang lain dan bahkan mampu mengatur dirinya sendiri, samanna dena nappasanre ko Puang Allah Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku yang keri maseri Puang Allah Ta'ala. Maka dari itu, seiring dengan perkembangan zaman, seakan-akan manusia melupakan eksistensinya sebagai penduduk langit, bahkan melupakan eksistensinya sebagai hamba. Gangkanna mega na tau takkalupa, hampir setiap gerak-geriknya, pakkitanna matanna, parengkalinganna dacculinna, sining lino maneng mani. Nasuke'ni sewwa-sewwaewe nasaba materi. Jama-jamanna mani tuli napikkiriki baja sangadi, pallaunna mani tuli nanawa-nawai, makkada aga si baja, aga si sangadi. Bahkan napikkiriki alena samanna alena melo tentuangngi pappedalle'na. Mohon maaf. Jangan mengandalkan kekuatan untuk mengais rezeki, aja lalo nayattuangeng pakkulleangnge nasaba pappedalle. Apa bennengnge pakkulleangnge melo yattuangeng, dena gaga kala sogi iburue ko kappala. Jangan mengandalkan kecerdasan, bennengnge amaccangeng melo yattuangeng, kira-kira dena gaga dottoro malasa, Pak. Tapi usaha hanya sebab, doa hanya sebab, de gaga laing mappannessa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Makanya tapakessingi niat, luruskan niat. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan kita, "Man kana yuridu hartal akhirah, nazid lahu min harti." Nigi-nigi tau tuli manniak nasaba niak ahera, mappagguruki nasaba niak ahera, massikolaki to manniak nasaba niak ahera, barakkuammengngi iyaro aggurutta ko sikolaewe natiwiki maddeppe ko Puang Allah Ta'ala. Iyaro ana-ana'e ipagguru, Pak, tennia tu idi matoro'i makkeda melo pamaccai, tennia. Salah seorang ulama besar berpesan, "Jangan sekali-kali engkau menanamkan di dalam dirimu untuk merubah manusia." Aja lalo nattokeng ati ri atitta makkeda meloki pamaccai anana'e, meloki pasabbaraki anana'e. Apa degaga mulle pinrai atinna seddi rupa tau sangadinna Puang Allah Ta'ala. Nekia aga pale naseng to panritata, pegau'ni aga mancaji kewajibammu, muappalettukengngi ada tongengnge, muappagguruangngi decengnge, persoalan maccana dena mabettana masabbara'na tenniana urusammu. Yang penting mupegau mui kewajibammu, issennana Puang Allah Ta'ala. Apa uppanna makkeda meloki idi melo mangatoro, idi melo matoro aleta, itu adalah suatu kesalahan besar. Terkadang de nasadari tauwe. Gangkanna narekko dena nasesuai sibawa keinginanna, harapanna sibawa naitai mata, terkadang manusia itu kecewa. Kenapa? Karena berharap kepada selain Allah. Makanya to mappasanremo ri Puang Allah Ta'ala. Apa bennengnge rupa tauwe mappahang maneng. Makkeda ri lalenna seddiewe tubunna rupa tau, engka koro cayyana nabitta, engka koro sipa'na Puang Allah Ta'ala, de nagaga tau majaji naita mata. Tapi tidak semua orang mampu melihat itu. Makanya to riolota de nengka namacai mita magato pangkaukenna tauwe magato. Kenapa? Karena ada sifat Rasulullah, ada Nur Muhammad di dalam diri setiap manusia. Bennengnge napahang maneng iyaro tauwe, de namacai narekko engka anak mabetta magi. Tenniana issetta ipangajari, ipaggurui, iyamiro jamatta. Makanya makkedaiwi Umar Al-Hafiz, pegau'ni bawang kewajibanmu, pegau'ni tugasmu. Ajjana muabbiangngi wettummu pikkiriki anu puraiwe napattentu Puang Allah Ta'ala. Berniatlah dengan niat akhirat. Kenapa? Aga naseng Puang Allah Ta'ala, barang siapa yang menginginkan keuntungan akhirat, maka Allah senantiasa menambahkan apa yang diinginkan itu. De napaja natambayaki Puang Allah Ta'ala aga pada yammenasai. Wa man kana yuridu harta dunya. Nigi-nigi tau simata mannia nasaba lino, mappaggurui, mabbalui, mappallaungngi nasaba wassele mani lino mani bawang simata lino. Nu'tihi minha, kami akan memberikan kepadanya sebahagian, saisa'mi tu ilolongeng. Wa ma lahu fil akhirati min nasib, de gaga nalolongeng matu appalakko ahera. Jaji mega tau matu sappa appalanna ko ahera, Pak, de nalolongengngi. Kenapa? Nasaba niatna lino memengmi. Sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, sebagai kesimpulan, yang pertama, pahami tujuan kita. Makkeda aga je tu akkattata samanna narekko to mappagguru, mappallaung, maddangkang, iya mato baja, iya mato sangadi, samanna de gaga cappuna. To giling macua to mate anakta simakkuasi. Sebenarnya tujuan kita hidup untuk apa? Ternyata Allah jauh sebelumnya mengingatkan, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Pura de naipancaji bangsa jing sibawa rupa tauwe, sangadinna melo'mi massompa, sangadinna memahami dirinya sebagai hamba. Persoalannya kemudian hamba yang mana? Magi mega tau de napahangi onroang akatangenna. Alena melo matoro alena, alena melo matoro dalle'na. Sehingga apa yang terjadi? Ketika hal itu tidak sesuai dengan harapannya, mesti kecewa. Magi de memeng nappasanre. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "La nas'aluka rizqa." De nangka wello dalle, pappedalle pole ri iko tu mennang. Makkeda aya'na Puang Allah Ta'ala, "Innallaha yarzuqukum," sitongenna Puang Allah Ta'ala tu mabbere dalle. Jaji tennia tu idi na menjadi kewajiban makkeda mabbere dalle, tennia. Tugas kita sebagai siswa hanya sekedar belajar dan belajar. Anda paham atau tidak, urusanna na Puang Allah Ta'ala. Nekia, makkeda tu Puang Allah Ta'ala, narekko mattongeng-tongekko, mulolongeng mua tu matu. Yakko mattongeng-tongeng, yakko to mattongeng, purana to mattongeng-tongeng, iya mato yissengnge yisseng, iya mato dena yisseng, desi na yisseng. Issenna memangmi Puang Allah Ta'ala, "Innallaha yahdi may yasha." Sesungguhnya Allah memberikan petunjuk kepada orang-orang yang dikehendaki. Silessureng malebbikeng nennia tomatoa malebbikeng yang keri maseri Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaritu, tujuan kita sebagai hamba setelah memahami, melo si isappa, ipahang, yaggurui, pekkoge na to mancaji ata tongeng-tongeng ri olona Puang Allah Ta'ala. Salat hanya sekedar salah satu syarat, tapi banyak syarat-syarat yang lain mesti terpenuhi. To massikola merupakan langkah dan jalan untuk menuju hamba yang abadi. To mappagguru, to mabbalu itu juga bisa menjadi salah satu jalan untuk menjadi hamba yang sejati. Nekia, de gaga laing mappannessa, sangadinna pekkogi bateta pannessa niatta. Degaga anu tassobbu, degaga anu mallinrung ri olona Puang Allah Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum minal ayati bima fihi wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawata, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna na'udzubika minal kufri wal faqr wa na'udzubika min adzabil qabri la ilaha illa anta. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal bagyi ya'idzukum la'allakum tadzakkarun. Wa ladzikrullahil akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqim.